Kepagat panapun ku, yabe tala pu karing panalangin tamu ing kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia, Pablo and Reynalda Giao, Les, Constantine and Chris Sapimuar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ernesto Bolos, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Meng and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ernesto Bolos, Jose and Lucy David, Laverne and Maureen Lumanog, Arnie and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jerome MacDonald, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalan, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken, Erica Zammer, David, Zane, Kevin, Marco, Zion Manabat, Katrina Dialino, Franco Yanson, Joris Jambolos, Crescencia Ocampo, para king birthday nang Among Rao, Shilo Ocampo, Crescencia Ocampo, para king 60th wedding anniversary da ri Constantino and Wilma Aquino, para king safe travel da ring Dasig family, para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios, Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Joshua Angeles, Jay Carreon, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Echague, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Minette Mangaldan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Francis Lasco, Rodrigo Ocampo, Alvin Santa Rufina, Lucy Flores, Marieta Roman, Wela Raquel, Rayel, Rogelio, Eric, Cesar, Biscocho. Para king kapayapan ding kaladua di Jonathan Tayag, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Ruel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo, Rafi, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Jove Carel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita Saturnino, Charmaine Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza Wang, Monica Villarama, Ben Santos, Marcela, Bebita, Christopher, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Diosdado, Ramon, Escolastica, Adriano, Lusing, Jose Sazon, Emerenciana, Salvador, Reino, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Teomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Eduardo, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Jesus Soriano, Ignacia Evangelista, Heidi Manahan, Antonio, Carmelita Lapira, Benjamin, Federico Lacsa, Albert Tejano, Ramon, Editha Garcia, Jobert Timog, Pacifico Manlutak, Jose Razon, Ezequia Brian Maliari, Benjamin Alfonso, at ding maldang kaladua king purgatorio. Asan king tangalan karing bunduk, ding daratang mamalita king kaligtasan. Asan king tangalan karing bunduk, ding daratang mamalita king kaligtasan. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniti pung banal a misa, nyawaran tamu king Apung Ginu ing grasya, ing maging tapat tamu karing kekatamung pangaku, ing maging tapat tamu karing kekatamung familia, karing taung pengakuanan tamung luguran at saupan. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatang kilalanan at pagkalungkutan detang dakal a penandit, e tamu meging tapat king kekatamung Ginu, e tamu meging tapat karing asawa, kakaluguran, at karing taung susuopan tamu. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran. Ikang dinatang kang Elias kapamilatan ning malating siwala, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ginawang ganap king batas ning matrimonyo, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe karing talasawa, ban manatili lang tapat king metung at metung, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ding amanu e ro asukat ding angganan ning lugud para karing mibait king bayung bie kang Kristo Jesus. Iyangat mu ke sanang lagpus karing limitasyun a pairal na niting yatu, ba king malayang lugud antimo ing tuturu nang Kristo, at akamtan mi sana ing tula ning kekang ligaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumunang libru ding Ari. Miras ya i Elias king bunduk ning Horeb, ing sagradung bunduk. Karin ating kuweba, linub ya karin ban matudtud. Kabud-abud, migsalita ya ing Ginu, ngana, Elias, obat atsu ka keti? Lumwal ka ken at talakad king taluktuk ning bunduk. Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu at tinyup ing maragul at masikan a angin. At inaspak na la ring bunduk at piglasi-lasi ring batu king arapan na ning Ginu. Dapot ing Ginu alayu king angin. Kalabas na ning angin, minayun, dapot ing Ginu alayu king ayun. Kalabas na ning ayun, api, dapot ing Ginu alayu king api. Kaybat ning api, ating malating siwala. Inyang dimdam nang Elias iti, tikpan ne ing lupa na king balabal at linwal ya at mena ya king arap ning kuweba. Ngana ning siwala keya, Elias, nananu ka keti? Pekibat na, Mangatmu kung katapatan keka O Ginung Dios a mayupaya, e re tiparan ding memalen ning Israel ing kasunduan a gewa mu karela. Lesak da la ring altar mu at pemate ring propeta mu king kapamilatan na ning espada. Aku namu ing mitagan at panintunan da ku ban paten. Ngana ning Ginu kang Elias, Sulung, mibalik ka king ilang ning Damasco. Kaybat, lungub ka king siudad, at lanyan meng laru i Hazael bilang ari na ning Siria, at i Jehu a anak nang Nimsi bilang ari na ning Israel. Lanyan ya mu namang laru i Eliseo a anak nang Safat ning Abel Mehola bilang propetang kayalili mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, lupa mu e mepapampan kanaku, O Ginu, ulitan taya pu. Lupa mu e mepapampan kanaku, O Ginu. O Ginu, pakiramdaman mu ing yaklis ku keka, malunus at pakibatan mu ku, ngamung sinabi, mekeni panintunan mu ku. Lupa mu e mesapapampan kanaku, O Ginu. Ngakung mekibat, buri ra kang akit, Ginu. Lupa mu e mesapapampan kanaku, king kamua e mesapalakwan ining kekang alipan, ika ing kakung kasaupan, e mu ku sa lalakwan, o paimburisan. Lupa mu e mesapapampan kanaku, O Ginu. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Lupa mu e mesapapampan kanaku, O Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ginu, kaku ituru mu la sa ring kekang dalan, ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus sinabi na karing keyang alagad, Dimdam yu king kanitang minuna mituru mu naman, e ka makipangalugud. Dapot ngeni, aku sasabian ku kekayu, ing ninumang lumawe ating pamangaibugan king metung a babai, king pusu na mikakasala ning pamakipangalugud king babaing ita. Nung ing kekang mata yang maging sangkan ning kekang pamikasala, dukitan me at iugse. Uling mayap a nge palak ing kabatingan kang metung nang dake ning kekang katawan, kesa king ala yang bawas ing katawan mung miugse king impyerno. Nung ing kekang gamat ing sangkan ning kekang pamikasala, pututan me at iugse. Mayap a nge palak ing kabatingan kang metung nang dake ning kekang katawan, kesa king ala yang bawas miugse king impyerno ing kekang katawan. Kanitang minuna, mituru mu naman, ing ninumang midiborsyu king keyang asawa, sukat neng dinan kasulatan bilang katibayan ning karelang pamikawani. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, nung ing lalaki kawanyan ne ing asawa nang a e naman mekipangalugud, at ing babai mekiasawa ya king aliwa, mikakasala ya ing lalaki, uling ya ing mitulak king keyang asawa king pamakipangalugud. At ninuman makiasawa king babaing kewan ya ning asawa na, makipangalugud ya naman. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamusta kayu pu? Dakal pung salamat kareng greetings yu, inya pung milabasang anniversary ku, e da ko pa ngan pu a-replyan, e ko pu migaganaka, misan pu replyan da kayu ring misanan, at tatanggap ku pa mu rin pung regalo nung atin ko pa pung buring ibie kanaku. Malualas ya pa pu ing kuartu ku, pepalinis ke. Inya pung misan, atin pu kanung miasawa a minarap king korte. Dening miasawa, ing lalaki at babai, minarap la king korte to file divorce. Bala pu kanung magdiborsyo rening miasawa. At kaybat dang pelad ing kasu da king hues, king judge, atin yang ikit maragul a problema ining judge. Sabi na nining judge karela, "Atin tamung maragul a problema," nganang makanyan. "Mileng at bebe," nganang makanyan, "atin tamung maragul a problema," nganang makanyan. "Ing problema tamu," nganang makanyan, "atlu la reng anak yu," ngana. "Atlu la reng anak yu. Nung mikawani kayu, makananu talang pipitnan deng anak yu," ngana. So, kaybat na pung sinabi ning judge ita, linwal la king korte rening miasawang bisang mikawani at magdiborsyo. Misabi la, metung a oras, mipagdiskusyun la nanung gawan da. At kaybat ning metung oras, panayaw na ning judge, linub la pasibayu king korte. Sabi da, "Your Honor," nganang makanyan, "atin na ke pung solusyun king kekatamung problema," nganang makanyan. "Next year na kami mu pu mag-divorce," nganang makanyan. "Gawa ke pa pung metung," nganang makanyan. "Gawa ke pa pung metung, ban masalese pu ing pamikawani." E pa pu yari karin ing kuwentu. Kaybat na nita, after 9 months, kambal ya ing anak da. Nanu pung buri kung sabian? Ulit-ulitan ke, at e ku sumawa, uling lalu ning kekatamung ebanghelyo mipaintagun, ini pa mu rin ing keyang pisasabian at buring sabian kekatamu. Divorce will only lead us to more problems. We are just opening a door to a problem that will be a floodgate to many more problems. That's my simple point. And let me just read to you, pabusten yu pung kening puntung ini, aliwa ing amanu ku ing kanakung gamitan, nune ing mismung katuruan ning Santa Iglesia, enshrined in the Catechism of the Catholic Church, Articles 2384 to 2386. Pero king kaku pung pamanagalug uling nabengi, panintunan ke pu itang katekismo kung Tagalog king kuartu, ala ku pung akit. So, ing English mu pu ing ikit ku, pabusten yu pung ilikas ke para kekatamu ngan. At ngana ning kekatamung katuruan ning Santa Iglesia, ang diborsyo ay isang malaking paglabag sa batas na natural. Pangako ng diborsyo na puputulin nito ang kasunduan sa pagitan ng mag-asawa na mabubuhay kasama ang bawat isa hanggang kamatayan. Sinusugatan ng diborsyo ang tipan ng kaligtasan, kung saan ang sakramento ng kasal ang tanda. Ang pagtanggap ng bagong pag-aasawa, kahit pa kinikilala ng batas, ay lalong pinalalalim ang sugat na ito. Ang muling ikinasal na asawa ay nagkakasala ng lantaran at permanenteng pakikiapid, public and permanent adultery. Kung ang asawang lalaki nakipaghiwalay ay nakipagrelasyon muli sa ibang babae, siya ay nakikiapid sapagkat tinulak niyang makiapid ang babae na nakikiapid din dahil inangkin niya ang asawa ng iba. Ang diborsyo ay kasalanan din dahil sinisira nito ang pagkakaisa sa pamilya at sa lipunan. Ang kasiraan na ito ay nagdadala ng kapahamakan sa iniwang asawa, sa mga anak na nasaktan dahil sa paghihiwalay ng kanilang mga magulang, at madalas na nahihiwalay din sa bawat isa. At ito ay nagdadala ng kapahamakan dahil na rin sa nakakahawa nitong epekto kung kaya't ito ay salot na maituturing sa lipunan. At anting pamupus ngana ning kekatang katuruan, maaring mangyari nang isang asawa ay ang inosenteng biktima ng diborsyo na pinapahintulot ng isang batas. Kung sa gayon, ang asawang ito ay hindi lumalabag sa batas at hindi nagkakasala. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng asawang pinilit maging tapat sa sakramento ng kasal at basta na lamang iniwan, at sa isang asawa nang dahil sa kanyang malaking pagkakamali ay sinisira ang kasal na may bisa. End of quote. Istung pepakilala ta ing diborsyo king lipunan, maragul ing kekatamung pakibatan king Ginu. Ing obra tamu, larinan deng masisira a pamiyabe. Ing obra tamu, pagtanggul deng mayayabusu. Ing obra tamu, ikulung deng manabusu. Ing obra tamu, e ta na paintulutan ulitan da ing karelang pamanabusu. Por Dios, por santo, e ta pa man miras keng punto ngeni, papalub ta ne ing diborsyo. E ta la man agyung sabianan, e ta la man agyung dakpan deng taung manabusu, diborsyo na pin ing kekatamung solusyon. Aliwa ita ing solusyon. Istung gewa tamu ini at paintulutan tamung kabud la mu mikawani uli ning pamanabusu. Paintulutan tamung makiabe yang aliwang pamilya at karin ya pasibayung manabusu. Gawan ta pa mu ing agyu tamu. Samasan ing pamiyabe. Nung ali manasalese, larinan, ayusan ing pamisip da ring menabusu, at sapuan at sesen da ring taung mayayabusu. Yan ing kekatamung obra. At malyaring tandanan yu ini, ala namang problema nung karing aduang miasawa, mikawani la landas, uling e no makapiyabeng masalese. Pero ing maragul a kasalanan, nung pagnasan dang kasal pasibayu. Banal ya at sagrado ing kasal. E ya metung a bageng malyari mung ulit-ulitan uling bisa ka mu. Metung yang pipilinan misan mu king bie ning metung a tau anggat mabie ya ing keyang piniling pakiabayan. Ing obra tamu, maging tapat. Ing obra tamu, magpapanatiling pamikaluguran at pamiyabe. Amen. Talakad ta pu ngeni at yampang tamu king Dios ing panalangin ning kekatamung balayan, lalung-lalu na para karing bayung talasawa, mitatalakad karing karelang familia, maging tapat la sana karing karelang pangaku king balang metung, king balayan at king Ginu. Kabang tamu manalangin, pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para king mabilug a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ring aral ning Ginu, king matampa at marangal a pamisanmetung at pamibiebie ning pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para karing magsadyang makiasawa, mananu na sanang pakibaluan dang miyamas-amas ing pakibatan a karelang tatanggapan, at iyakma ing arapan dang bie king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kanawan at kasakitan, at mibiebie king pamisanmetung at pamikalugud, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para kekatang makatipun king kapagmasusyan a iti, mananu na sanang itaguyud tamu at ipairal ing makakristianung parasan at kaugalian ning pamibiebie, at ingatan ing dangalan ding miasawa laban karing maling kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. O Ibpa ming malugud, birian mung mibait ing kekang Anak ban mikatawan tau at mibili lalam dang pamaningap di Jose at Maria. maging uliran mi la sana king bie at alasawa ring pinili mung talaingat ning kekang Anak, mitmung katapatan at kapakumbaban king kekang arapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Isablang kekami, isablang ikami, keka king daraun mi. Daun ning anak mu, daun ning anak mu. Ipuri ka Ginung Dios. Iti ngan sana tanggapan mu. Tinape ning bie, mipuri ing Dios. Ban keka ing kapamilatan kayarian, a kayang pigmulan, manatad yang kaligtasan. Tinape at alak, bie mi ampon dapat, yang pangilatapan. Alak ibat karing ubas at ipagilata. Tinape at alak, bie mi ampon dapat, yang pangilatapan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mitmung pakalulu mu kaming balikdan ikaming kekang talasuyu. Tanggapan mu sana ring ain a yampang mi keka at pasulungan mu kami king lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit ampon numan karin, O banal a Ibpa, Dios ming alang angga kayapan, e ka sasawang mamaus kekami king bayu ampon lalung ganap a bie. Dios ning lugud ampon pakalulu, makasadya kang pane mamatawad kekaming anak mung makasalanan, layun mu kaming agkatan magtiwalang lubus king pakalulu mu. Maralas mi yang lebagan ing tipan mu, dapot e mu kami pepaimburisan, nune pa naman king kapamilatan ning Anak mung pakamalan i Jesus a Ginu ampon Talapangabus mi naman, lalu ming biklud keka ing familia ning ketawan, king pamiaptasan e mapapatlud kapilan pa man. Ngeni na pin ing panaun, ing panaun ning grasya ning pamakikasundu ampon kapayapan, ban mibalik ya lub keka ing kapulungan mu, at kang Kristong Anak mu makapagbayu yang bie. Agkatan mu kaming sumuyu king familia ning ketawan, makabuklat a pusu ampon kaisipan, king kaganapan ning Banal a Espiritu mu. King kapagmulalang ampon kapasalamatan, iyugne mi la ring siwala mi king koro ring anghel ampon banal, ban mipasyag king upaya ning lugud mu, at midalit king kanwanan mi kang Kristo, ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ibat pa king kamumulan ning yatu, dinake mu na kami king kayapan ampon lugud mu, ban maging kaming banal, antimo nung makananu kang banal. Balikdan me karing mata mung mapamakalulu iting kapulungan a makapadurut keka. Itubud me ing Banal a Espiritu mu ban lukuban ampon pabanalan na la deting ain a yampang mi keka, magawa la sang katawan ampon daya ning Anak mung kaluguran i Jesucristo, kaya kami meging anak mu mu naman. Kanitang mewala kami ampon melili, at e mi ne akit ing dalan a pabalik keka, lalu mu pang pepakit ing pakalulu mu kekami. I Jesus ing Anak mu, ing bukud mung banal, at alang kamalit-malit king e matulid, penibala ne ing sarili na karing gamat mi at pepabusta nang mipaku ya king krus. Dapot bayu na la inatsat ding gamat na pilatan ning banua at yatu, king alang anggang wagan ning tipan mu, pignasan ning pagmasusyan ing Paskua, kayabe ring disipulu na. At tatandanan mi pa, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, ngening kamalayan neng isup na ngan ing sabla king sarili na, king kapamilatan ning dayang bubu na king krus. Kinua ne ing kalis mitmung alak, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, papasiag mi, at pangasubli mung mie pahayag mi, angga la king datang ka, angga la king datang ka. Daraptan mi iting kapagmasusyan antimong kapigaganakan kang Jesucristo, ing Paskua mi ampon ing alang anggang kapayapan. Pagmasusyan mi ya ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, kabang paninayan mi itang mapalad aldo, potang mibalik yang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban pagkalaman na kaming ganap a tula. Uli nita daraun mi keka, Dios ming tune, ampon e kukupas katapatan, ing sakripisyung misusut king ketawan, king lugud mu ampon pamakikaluguran. O Ibpa, balikdan ming mitmung lugud ing familia mu, a inaus mung makirake king metung mung sakripisyu nang Kristo. Layun pagkalam mu, king upaya ning Banal a Espiritu, meulu king nanumang pamisasagsagan ampon e pamikaintindi, ing mibuklud-buklud kami king metung mung katawan, papanatilian mu kami ngan misasanmetung king kasalpantayanan ampon lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, saupan mu kaming abe-abe mitalakad king kayarian mu, anggana king aldo talakad kami arapan mu king kakarinan mu. Ban makiagum king bie ring banal, kambe ning Nuan a Virgen Maria, i San Jose ing esposo na, ding apostol at ding kapatad ming meyangu na bie, a panibala mi king pakalulu mu. Kanita, mikabus na king sablang alinu ning kamatayan, miuli na kami king kakarinan a sidya mu para kekami, king bayung pamaglalang, at idalit mi ing sunis ning kapasalamatan, kambe nang Kristo, ing Ginu ming sinubling mebie. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios, a tapat kekatamu at malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mi ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan ampon pisanmetungan a megpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Sanang pamiyabe ning katawan ampon daya ning Ginu tamung Jesucristo, ipagkalub ne ing bie alang angga kekatamung sablang tanggap keya. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing katamanu mu, kumayap na ku. Takan sana king bie alang angga. Kabiasnan na nung kabaldugan, belwang matas, salita ding angeles, nung milugud king bie ning tau yang ala, tukil yang matni, kampana yang mangye. Kasalpantayanan na nung aibie na, bunduk laman, ing alipan na lugal, nung ala kung lugud, idaun ke man ing bie, alang kabaldugan ing depat ku. Ing lugud mapibabata, ing lugud lubus king ganaka, e maibug, mapaladirya at matas, katula ning tutu, kalungkut ning marok. Ing lugud e ya paisaul, manalig ya at talasalpantayan, ing tune lugud biasa yang magwanta, ing tune lugud alang angga. Ing kabiasnan at ing kayangganan, nung miras na ing takdang panaun, akit tayu i Dios, tumula ing pusu, magari ing lugud, magari ya ing Dios. Akit tayu i Dios, tumula ing pusu, magari ing lugud, magari ya ing Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakramentung kekaming tinggap, linisan na ke sana karing marok ming kayungyungan. Ibie na sana kekami ing tetagan tupad king kekang kaburian, at dapat ketang matulid at makatuliran. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sana ing pekamalala, makapagnasan ing kekayung pusu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan nang Kristong malugud kekatamu ngan. Salamat king Dios.